Buenas noches. Bienvenidos otra vez más a Pista Urbana. Esta noche, con la Cámara de Comercio Franco-Argentina, dentro del marco de Viví Francia, un festejo de primavera que año a año, desde el 2009, compartimos. Con alegría hemos ido agregando en esta relación una variedad infinita de modalidades. Gracias por estar aquí hoy con un espectáculo que también estuvo en la casa durante mucho tiempo y vuelve a brillar en esta noche. En el tiempo en el que festejaban tu cumpleaños, yo era feliz y nadie estaba muerto. En la casa antigua, que yo cumplía años, era una tradición de siglos y la alegría de todos era la mía, seguramente, como cualquier religión. En el tiempo en el que festejaban mi cumpleaños, yo tenía gran salud de no entender cosa alguna, de ser inteligente para mi familia y de no tener las esperanzas que los otros tenían de mí. Cuando quise tener esperanzas, ya no pude tener esperanzas. Cuando quise mirar hacia la vida, ya había perdido el sentido de la vida. Sí, lo que supuestamente fue para mí, lo que fui de corazón y parentesco, lo que fui de seres de mi provincia, lo que fui de ser amado y yo ser niño, lo que fui, Dios mío, lo que solo hoy sé que fui. ¡Qué distancia! ¡Qué distancia! Fernando Pessoa, poeta portugués, que nos introduce esta noche a este mundo encantado de Luz do Cruz. Disfruten. Ouverture. Obertura. Abertura. Apertura. Lo que se abre. Abrirse. ¿Es como comenzar? Abrir. Sí. Para comenzar. Un primer encuentro, una cita, en un bar como este. El deseo mezclado con los nervios que nos empujan hacia adelante. La intuición como un fueguito adentro. Esa sensación de aventura que nos revela a nosotros mismos, maravillosos e infantiles. Entro, avanzo en el bar. Y veo que vos también venís como yo, de un planeta invisible donde el pudor del corazón impone el respeto. Hicimos este show muchas veces aquí en este bar que se llama Pista Urbana. Las mesas estaban llenas. Se podía sentir el calor de los cuerpos. El lugar es pequeño, pero muy acogedor. Entonces realmente estábamos cerca.
había un bullicio de la gente que llega, que se encuentra, que habla con gestos, con ademanes, con energía, con fuerzas. Y de repente, el piano de Pablo producía las primeras notas. Esos primeros acordes iban apagando ese bullicio marítimo de ustedes. Las aguas se iban aquietando de a poco. A veces se empezaba a percibir el silencio por breves instantes. Siempre había alguna voz que resonaba un poco más, pero al rato se apagaba también. Algún chichoteo, ruido de vasos, risas cómplices, risas más tímidas. Y en la tensión de ese silencio, yo los miraba. Los miraba a los ojos. Y ustedes me miraban a los ojos también. Y tenía miedo. Y tenía ganas también. Muchas ganas. Muchas ganas como ahora. Conocer el deseo del otro. Abrir capas del otro. Y eso invita a abrir las propias. Que el otro entre en uno también. Es casi un juego de confianza, donde el compromiso es dejarse ver. Y cuanto más te abrís, más me doy cuenta que lentamente yo me abro. Y cuanto más me abro, más me doy cuenta que lentamente vos también te abrís. Il n'est pas de hasard, il est des rendez-vous, pas de coïncidence. Aller vers son destin, l'amour au creux des mains, la démarche paisible, porter au fond de soi. L'intuition qui flamboie, l'aventure belle et pure, celle qui nous révèle, superbe et enfantin, au plus profond de l'âme, portée par l'allégresse et la douceur de vivre. De l'été qui commence, la rumeur de Paris, comme une symphonie, comme la mer qui balance. J'arrive au rendez-vous, dans l'épaisse fumée, le monde me bouscule. Réfugié dans un coin et observant de loin la foule qui ondule et le choc imminent, sublime et aveuglant, sans prévenir arrive. Je m'avance et je vois que tu viens comme moi. D'une planète invisible où la pudeur du cœur impose le respect, la confiance sereine. Et plus tu t'ouvres à moi,
plus je m'aperçois que lentement tu t'ouvres. Ce n'est pas le hasard, c'est notre rendez-vous, pas une coïncidence. Partimos para distanciarnos del lugar que nos vio nacer y ver la otra vertiente de la mañana. Partimos buscando nuestros nacimientos improbables para completar nuestros alfabetos. Partimos para aprender la lengua de los árboles que nunca parten. Partimos para sacarle a los extranjeros la máscara del exilio y confiar a los transeúntes que nosotros también somos transeúntes, que nuestra estancia también es efímera en la memoria y en el olvido. Partimos para no ver a nuestros padres envejecer, para no leer los días en sus rostros. Partimos para decir a los que los amamos siempre, que nuestra ternura es más fuerte que la distancia y que los exilios son tan dulces y frescos como las patrias. Partimos para que de regreso a casa algún día nos demos cuenta que somos exiliados por naturaleza, donde sea que nos encontremos. Riendo del tiempo, contemplamos de ahora en más la inmensidad. Ante nosotros, como niños distraídos, las olas saltan mientras el mar fluye entre dos barcos, uno que parte y el otro de papel en las manos de un niño. Partimos para engañar a la muerte, dejándola que nos persiga de lugar en lugar. Y seguiremos así hasta perdernos, hasta no reencontrarnos a nosotros mismos allá. Donde vayamos. Au-dessus du vieux volcan, glissent tes ailes sous le tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement. De nuages en marécage, de vent d'Espagne en pluie d'Équateur, voyage, voyage, vol dans les hauteurs, au-dessus des capitales, des idées fatales. Regarde l'océan. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage sur l'eau sacrée d'un fleuve indien. Voyage. Et jamais ne reviens. Sur le Gange ou l'Amazon, chez les blacks, chez les sikhs, chez les jaunes. Voyage, voyage dans tout le royaume. Sur les dunes du Sahara, des îles Fidji au Fujiyama. Voyage, voyage, ne t'arrête pas. Au-dessus des barbelés,
les cœurs bombardés. Regarde l'océan. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage dans l'espace inouï de l'amour. Oh, voyage, voyage sur l'eau sacrée d'un fleuve indien. Voyage. Jamais ne revient. Giuseppe Segata, mi abuelo, nació en el norte de Italia, cerca de Austria. Era un tipo seco, parco, no hablaba mucho. Y siempre había que preguntarle 3 veces lo que decía porque no se le entendía por el acento italiano fuerte que tenía. Ironías de la vida. Me enteré hace poco que antes de emigrar a Francia, su objetivo era venir a Argentina. Pero según mi viejo, mi abuelo Giuseppe le tenía miedo al barco. Y por eso se quedó en Europa y terminó en Francia. Yo no tuve miedo. Acá estoy. Este era yo. Y este soy yo también. Ahí estaba sobre una roca en un lago cerca de casa. Y ahora estoy en Barrio San Telmo. ¿Ven este lugar tan verde? Son los Alpes. Ahí me crié yo. Es verde, realmente verde, como se ven las postales. Mis abuelos vivían en un pueblito que se encuentra al pie de esta montaña, la Roche de Valbonne. ¿Ven? Esta era su casa. Pasamos gran parte de los veranos ahí con mi hermano. La mañana era lo más lindo. Mi abuela Zélie preparaba el café au lait en un gran tazón de cerámica blanca, con bordes azules y 2 cositos para agarrar el bol y no quemarse. Y recuerdo que sobre el bol estaba escrito mi nombre, en letras grandes, Hervé. Era un poco la vida de campo. Había que ir a buscar la leche a la casa de la Paul, la vecina. Esa leche tibia, recién ordeñada, con esa piel que yo odiaba, la nata, me daba un asco. En verano, los árboles explotaban de groseille y no dábamos abasto con mi hermano para recogerlas. Mi hermano Fred, mon Fredou, como le decía mi abuela. Claramente él era el nieto preferido. Era todo un ritual. Ella, mi abuela, hacía frascos de dulces y tartas de grosellas. Y con lo que le sobraba de masa, hacíamos lo que llamamos les puños. Les puños se llama. Creo que porque tenía la forma de puño, de puñito. Eran unas bolas de masa, sin mucho sabor, con un poco de sal, al horno. Y bueno, eso lo comíamos con tentapié antes del almuerzo. Les puños, me encantaban. A mí me gustaban más les puños que las tartas en sí. Y se cocinaba ahí, en este horno. Había un horno en el pueblo, que era este horno. La gente hacía fila para cocinar acá. Esas son las primeras grandes emociones, las primeras impresiones. Cuando somos niños, lo que sentimos, lo que imaginamos, toma dimensiones enormes, desproporcionadas, o mejor dicho, proporcionadas a nuestra pequeñez. La luz del verano allá es increíble. No oscurece antes de las 10 de la noche. Los días son interminables, son eternos, pero terminaban. Y finalmente, la noche llegaba.
cuando ya estaba en la cama, se me venía el recuerdo de la Jenny y du Marcel, los vecinos de la casa del lado. La Jenny era una señora muy, muy vieja que tenía bigotes, pero bigotes de verdad, blancos, gruesos. Su marido Marcel era altísimo, no pasaba debajo del marco de la puerta y tenía un gancho en lugar de mano, un garfio, y con ese garfio levantaba la paja seca y haciendo ruido así. Ese momento es atroz. Cuando se apaga la luz de la habitación y se apodera de la habitación el silencio de la noche. El silencio, ¿no? En la noche no hay silencio. Y ese ruido de cadenas que se arrastran sobre las piedras. Es el gran Lustucru, que con su bolsa viene a buscar a los niños que no se duermen. Ce soir,
c'est moi qu'il vient chercher. Moi, parce que ce soir je ne dors qu'air. Moi, parce que ce soir je ne dors pas. Kurt Weill compuso Le Grand Lustucru de pasaje en Francia, escapando del nazismo en Alemania. Estuvo poco tiempo en Francia antes de salir definitivamente hacia Estados Unidos. Esa canción trata del miedo. Es una canción para niños sobre el miedo, compuesta por un adulto huyendo de un país a otro, sobre ese miedo atroz al hombre de la bolsa. Ahora vamos a hacer una canción chiquita. Tan chiquita que tal vez podemos guardarla en una cajita de música, tal vez. Nos gusta mucho porque es una de las pocas canciones de amor que no es triste. No hay desgarro, nadie es abandonado, no hay amor añorado. Es como un haiku. Los haikus son unas especies de poemas japoneses de tres versos que describen estados del espíritu a través de los elementos del agua, del aire, de la madera. Esta es una canción haiku. Unas pocas palabras entrelazadas unas con otras que reflejan ese estado de alegría de la mañana, ese estado de júbilo. De bonheur. De bonheur, voilà. Le premier bonheur du jour. Es una cinta de sol que se enrolla en tu mano y acaricia mi hombro. Es el viento del mar, es la playa que espera, es el pájaro que canta en la rama de la higuera. Un rayon de soleil qui s'enroule sur ta main et caresse mon épaule. C'est l'onde de la mer et la plage qui attend. C'est l'oiseau qui va chanter sur la branche du figuier. Le premier chagrin du jour, c'est la porte qui se ferme, la voiture qui s'en va, le silence qui s'installe. Tu reviens et ma vie reprend son cours. Le dernier bonheur du jour, c'est la lampe qui s'éteint. Un día, mi viejo volvió a casa con un disco a la mano. Del trabajo volvía y lo dejó el disco en la mesa. Yo era muy chico, pero recuerdo que ni bien mi mamá vio el disco, empezó a gritar y a llorar. Se puso muy mal. ¿Qué? ¿Otra vez?
otra vez un regalo de esa mujer. Seguro que fue ella, esa mujer que te lo dio. Se pelearon mal. En el medio de este quilombo, yo me enfrasqué mirando el disco, la tapa del disco. Los dientes del cantante estaban blancos, la piel bronceada y tenía un suéter rayado blanco y azul. Después de a poquito lo empecé a ver en programas de televisión de la época a este señor, a este cantante, haciendo dúos románticos con cantantes como Dalida o Mireille Mathieu. Se convirtió en una estrella en Francia. Primero lo escuchaban los migrantes de España o de Portugal y de a poco se volvió un ídolo en las clases populares del país. El disco estuvo durante todos estos años en casa, pero nunca nadie lo escuchó. El disco de la discordia. Yo a veces me colgaba mirando la tapa, los dientes blancos, la piel bronceada, el suéter rayado blanco y azul. Cuando mi viejo lo trajo a casa, dijo que había sido un regalo de la empresa. Pero seriamente, ¿qué empresa de componentes eléctricos regala discos de Julio Iglesias a sus empleados? Vois, c'est moi qui fais ce soir les premiers pas. On s'ennuyait un peu mon cœur et moi. On revient près de toi. Vois, juste un instant, je ne fais que passer. Je prends de tes nouvelles et je m'en vais. Je ne vais pas rester. Toi, je te retrouve au milieu de tes fleurs. Chez toi, la vie a toutes les couleurs et les goûts du bonheur. Moi, en blanc et noir, je vois passer les jours comme un brouillard qui tournerait autour des choses de l'amour. Je sais, en amour il faut toujours un perdant. J'ai eu la chance de gagner souvent. Et j'ignorais que l'on pouvait souffrir autant. Oh, je sais, en amour il faut toujours un perdant. J'ai eu la chance de gagner souvent. Je t'ai perdu pourtant. Vois, c'est moi qui fais ce soir les premiers pas. On ne fait plus semblant mon cœur et moi. On revient près de toi. Vois, je n'aurais jamais cru qu'un jour viendrait qu'auprès de toi je me retrouverai. Aussi désemparé. Je sais, en amour il faut toujours un perdant. J'ai eu la chance de gagner souvent. Et j'ignorais que l'on pouvait souffrir autant. Oh, je sais, en amour il faut toujours un perdant. J'ai eu la chance de gagner souvent. Je t'ai perdu pourtant.
Y ahora sí, les quiero presentar a una piba de barrio, del barrio de Montmartre, del 18e arrondissement de París. Pero ella es nuestra ya. Es la gorriona de Saavedra. Es una artista que admiro, una amiga que adoro. Y juntos estamos compartiendo nuestros bouts du monde. Nana, por favor, bienvenida. Muchas gracias. Bienvenue. Muchas gracias. La canción que vamos a hacer con Nana es un homenaje a un cantante franco-español que se llama Nilda Fernández, que queremos mucho. Además que era un artista excepcional, también representaba una imagen de Francia diversa que nos gusta mucho. Tenía muchos amigos en Buenos Aires, Nilda, y dentro de sus amigos estaba Nana, incluso. Juste une ivresse pour que l'on cesse de boire. Une cicatrice pour que l'on puisse y voir. Ou que l'on aille nos fiançailles. Juste une audace pour qu'on s'embrasse un peu. Une friandise pour qu'on attise le feu. Où que l'on aille nos fiançailles. Où que l'on aille nos fiançailles. Fuerte, fuerte, y con la muerte voy a hacerte una canción. Dentro, dentro, y con el viento me atormento sin razón. Où que l'on aille, nos fiançailles. Où que l'on aille, nos fiançailles. L'ours en a promesse nos liens. Coursent les kilomètres en train. Sous ces mots d'amour. Une ivresse pour que l'on cesse de boire. Une cicatrice pour que l'on puisse y voir. Où que l'on aille nos fiançailles. Nos fiançailles. Où que l'on aille, nos fiançailles. Où que l'on aille, nos fiançailles. À la mi-juillet, quand on soupire aux portes, quand le cœur nous emporte et qu'on a mal aux reins. Et qu'on se dit que rien n'est aussi prestigieux que les sommets neigeux, que l'on s'en dit peut-être ce que l'on pourrait être juste au-dessus des règles, que l'on se dit qu'on peut être un aigle.
Gracias, Nilda, por dejarnos cantar esa canción tuya. Y ahora una mía. Je suis partie faire un tour. Je suis partie pour toujours. Pour que peut-être un jour tu regrettes mon amour. J'ai fui au bout du monde et les volcans me grondent. Que mon âme vagabond s'arrête une seconde. J'ai fui au bout du monde. Mais comme la terre est ronde, j'ai dû reprendre place au sein de la ronde. Coule, coule l'eau et l'eau traverse ma peau. Coule, coule l'eau dans l'eau vers l'au-delà. J'ai fui au bout du monde où les passions abondent. Que mon âme vagabonde s'arrête une seconde. J'ai fui au bout du monde où mon âme vagabonde. Que mes rêves d'avant devancent encore ma danse. Buenos Aires querido, he pecado de orgullo, y mi mayor pecado es haberte querido. Buenos Aires querido, has anclado profundo en mis tierras de ensueño, y así me has herido. J'aurais pu te mentir, j'aurais pu me taire. J'ai choisi de le dire, partir, partir, au bout de la mer. Muchas gracias, Nana, por ese hermoso momento. Muchas gracias. Te besaría, así, te abrazaría. Muchas gracias. ¿Vieron cómo las canciones nos remontan? Tienen esa capacidad de tomarnos de los hombros y suspendernos a un tiempo-espacio nuestro que ya no está aquí, pero que todavía está un poco acá. Yo, por ejemplo, ahora estoy en mi piecita de estudiante, ma petite piole d'étudiant, en mi época de recién llegado a París. París, a Saint-Denis, Place du 8 mai 45. Ese muchachito de 20 y pico de años canturreaba una canción que le gustaba, una canción que ya era vieja para él, pero algo en él, algo en mí, se identificaba con ella. Es una canción de Charles Aznavour, del año 71. En esa época, la homosexualidad seguía siendo un tema tabú. Y solo se refería a los gays de manera despectiva o burlona. Bueno, Aznavour fue el primero en hablar del tema sin burla, sin sarcasmo. Su canción cuenta la vida de una marica, su soledad, sus amores imposibles, la relación con su madre, también su trabajo nocturno como transformista en un boliche, las amistades también y la discriminación. Tal vez lo hace de una forma un poco esquemática, pero a la vez con mucha justeza y mucha gracia. Y con esa onda pícara y cómica que tiene el tango también. Vivo solo en un viejo departamento de la calle Sarasat. Para hacerme compañía, tengo una tortuga, dos canarios y una gata. Para que mamá descanse, hago el mercado, cocino, limpio, ordeno. Me defiendo con la Singer.
es un clásico de Aznavour y nuestro pequeño homenaje al gran Charles. J'habite seul avec maman dans un très vieil appartement, rue Sarrazate. J'ai pour me tenir compagnie une tortue de Canaries et une chatte. Pour laisser maman reposer, très souvent je fais le marché et la cuisine. Je range, je lave et j'essuie. À l'occasion, je pique aussi à la machine. Le travail ne me fait pas peur, je suis un peu décorateur, un peu styliste. Mais mon vrai métier, c'est la nuit que je l'exerce travesti. Je suis artiste. J'ai un numéro très spécial qui finit en nu intégrale après striptease. Mais dans la salle, je vois que les mâles n'en croient pas leurs yeux. Je suis un homo, comme ils disent. Vers 3h du matin, on va manger entre copains de tous les sexes dans un quelconque bar tabac. Et là, on s'en donne à cœur joie et sans complexe. On déballe des vérités sur des gens qu'on a dans le nez. On les lapide, mais on le fait avec humour, enrobé dans des calembours mouillés d'acide. On rencontre des attardés qui pourraient pâter leur tablé. Marchent et ondulent Saint-Jean, ce qu'ils croient être nous, mais se couvrent des pauvres fous de ridicule. Ça gesticule et parle fort, ça joue les divas, les ténors de la bêtise. Moi, les lazis, les colibés me laissent froid, puisque c'est vrai, je suis un homo, comme ils disent. À l'heure où naît un jour nouveau, je rentre retrouver mon lot de solitude. J'ôte mes cils et mes cheveux comme un pauvre clown malheureux de lassitude. Je me couche, mais je ne dors pas. Je pense à ces amours sans joie, si dérisoires, à ce garçon beau comme un dieu qui sans rien faire a mis le feu à ma mémoire. Ma bouche n'osera jamais lui avouer mon doux secret, mon tendre drame, car l'objet de tous mes tourments passe le plus clair de son temps au lit des femmes. Nul n'a le droit, en vérité, de me blâmer, de me juger. Et je précise que c'est bien la nature qui est seule responsable si je suis un homo, comme ils disent. No soy una gran dama de la canción. No soy una poeta, no soy un pájaro de proa, no soy un intelectual, no soy una heroína, soy una mujer que canta, una mujer trágica y libre. Ella siempre se vestía de negro, decía que el negro era el color de la noche, de la trasnoche, de la seducción, del peligro, de la dignidad, de la luz y del dolor, por supuesto. No sé qué hacer con mi cuerpo, con mis piernas, con mis brazos. Yo no me creía capaz de poder cantar de pie,
frente al público. Y entonces me puse detrás del piano. El piano se convirtió en una suerte de protección, de escudo, de jardín donde me guarezco. Ese rostro afilado y elegante es único. Sus ojos que miran con dolor y profundidad son bellos. Es hermosa esa mujer. Para mí lo es. Ella es Bárbara. Esta es la canción de quien ama y espera, quien está frágil y a merced del otro. Hay tanto amor que se vuelve desgarro. Rebotan las promesas en su cabeza, llena los silencios, discute con el otro en soliloquio. Díganme, ¿quién alguna vez no ha esperado? ¿Quién no vivió la desesperación de la espera? Yo sí. Dis, quand reviendras-tu? Voilà combien de jours, voilà combien de nuits, voilà combien de temps que tu es reparti. Tu m'as dit cette fois, c'est le dernier voyage pour nos cœurs déchirés, c'est le dernier naufrage. Au printemps, tu verras. Je serai de retour. Le printemps, c'est joli pour se parler d'amour. Nous irons voir ensemble les jardins refleuris et déambulerons dans les rues de Paris. Dis, quand reviendras-tu? Dis. Au moins le sais-tu que tout le temps qui passe ne se rattrape guère que tout le temps perdu ne se rattrape plus. Le printemps s'est enfui depuis longtemps déjà. Craque les feuilles mortes, brûle les feux de bois. À voir Paris si beau en cette fin d'automne. Soudain je m'alanguis, je rêve et je frissonne. Je tangue et je chavire et comme une rengaine. Je vais, je viens, je vire, je tourne et je me traîne. Ton image me hante et me parle tout bas. Et j'ai le mal d'amour et j'ai le mal de toi. Dis, quand reviendras-tu? Dis, au moins le sais-tu que tout le temps qui passe ne se rattrape guère que tout le temps. Perdu ne se rattrape plus. J'ai beau t'aimer encore, j'ai beau t'aimer que toujours, j'ai beau n'aimer que toi, j'ai beau t'aimer toujours. Si tu ne comprends pas qu'il te faut revenir, je ferai de nous deux mes plus beaux souvenirs. J'irai marcher le monde m'émerveille, j'irai me réchauffer un autre soleil. Je ne suis pas de celles qui meurent de chagrin. Je n'ai pas la vertu des femmes de marin. Dis, quand reviendras-tu? Dis, au moins le sais-tu que tout le temps qui passe ne se rattrape guère que tout le temps perdu ne se rattrape guère.
frappe plus. Esta última canción que vamos a tocar también es una canción de Barbara. Es una canción que es el resultado del azar y de la memoria. Barbara estaba de gira en el sur de Francia, cerca de Grenoble, mi ciudad, y estaba dormitando en el asiento trasero del auto. Un Jaguar tenía, la yegua. Y atravesando un pueblo, abre los ojos. ¿Es mon Saint-Marcellin? ¿Es el Saint-Marcellin que yo connais? ¿Este es mi Saint-Marcellin? ¿Es el Saint-Marcellin que yo conozco? Le pregunta al chofer. Saint-Marcellin es un pueblito que se encuentra en la falda de los Montes Vercors, cerca de la casa de mis abuelos que vimos un poco más temprano hoy. En los años 40, durante la Segunda Guerra Mundial, fue un lugar de resistencia frente a la ocupación nazi. Un lugar de escondite, de refugio. Barbara era judía y con su familia vivió durante 3 años en ese pueblito, en plena clandestinidad, tratando de llevar una vida casi normal bajo otra identidad. El azar hizo que volviera a pasar por ese pueblo muchos años después. El perfume intenso de la salvia roja, las dalias rojizas en la entrada, el pozo, todo, volví a encontrar todo. Las nueces frescas de septiembre, el olor de las moras aplastadas. ¡Qué loco! Todo, volví a encontrar todo. Apoyé mi espalda desnuda contra la corteza. El árbol me dio fuerzas, como en el tiempo de mi infancia. Por unos instantes cerré los ojos. Creo que recé un poco. Volví a encontrar mi inocencia, mon enfance, mi infancia. J'ai eu tort, je suis revenu dans cette ville au loin perdue où j'avais passé mon enfance. J'ai eu tort, j'ai voulu revoir le coteau glisser le soir, bleu et gris, ombre de silence. Et j'ai retrouvé comme avant, longtemps après, le coteau, l'arbre se dressant, comme au passé. Je marche les tempes brûlantes, croyant étouffer sous mes pas, les voix du passé qui nous hantent, et reviennent sonner le glas. Et je me suis couché sous l'arbre, et c'étaient les mêmes odeurs, et j'ai laissé couler mes pleurs, mes pleurs. J'ai mis mon dos nu à l'écorce, l'arbre m'a redonné des forces, tout comme au temps de mon enfance. Et longtemps j'ai fermé les yeux, je crois que j'ai prié un peu, j'ai retrouvé mon innocence. Avant que le soir ne se pose, j'ai voulu voir la maison fleurie sous les roses. J'ai voulu voir le jardin où nos cris d'enfants jaillissaient comme source claire. Jean-Claude et Régine et puis Jean, tout redevenait comme hier. Le parfum lourd des sauges rouges, les dahlias fauves dans l'allée, le puits, tout, j'ai tout retrouvé. Hélas, la guerre nous avait jetés là, d'autres furent moins heureux, je crois, au temps joli de leur enfance. La guerre nous avait jetés là, nous vivions comme hors la loi, j'aimais cela quand j'y pense. Oh mes printemps, oh mes soleils, oh mes folles années perdues, oh mes 15 ans, oh mes merveilles, que j'ai mal d'être revenu. Les noix fraîches de septembre et l'odeur des murs écrasés, c'est fou tout, j'ai tout retrouvé. Hélas, il ne faut jamais revenir au temps joli des souvenirs, du temps béni de son enfance. Car parmi tous les souvenirs, ceux de l'enfance sont les pires,
ceux de l'enfance nous déchirent. Ô ma très chérie, ô ma mère, où êtes-vous donc aujourd'hui? Vous dormez au chaud de la terre, et moi je suis venu ici pour y retrouver votre rire, vos colères et votre jeunesse. Mais je suis seul avec ma détresse, hélas. Pourquoi suis-je donc revenu? Et seul au détour de ces rues, j'ai froid, j'ai peur, le soir se penche. Pourquoi suis-je venu ici, où mon passé me crucifie? Elle dort à jamais, mon enfance. Muchas gracias. Somos les Luz du Cru. El maestro Pablo Bronzini en el piano, yo soy Hervé Segata, y el director de la obra es Agustín Vázquez. Buenas noches, muchas gracias chicos. Muchas gracias, fue muy emocionante. Aquí estoy, estaba fuera de campo. Fue muy emocionante estar acá y quería hacer una pequeña salvedad y es hacer un pequeño homenaje a mis padres y a la decisión del exilio, a mi infancia en México, un pequeño pensamiento a mis tres hermanos, que estamos lejos pero también estamos cerca, desperdigados por el mundo, y a ustedes, sí, a todos los que están atrás de ese lente, acá y allá, en sus livings, en sus camas, en pijama, bien vestidos, bien peinados. En fin, a todos ustedes que se acercaron hoy hasta acá, gran reconocimiento y agradecimiento, de verdad. Hay gente de todos lados, gente de Bolivia, de Estados Unidos, de Francia, de Chile, de Brasil, en fin, y de Buenos Aires, por supuesto, de Chubut, gente muy, muy querida que se acercó. Gracias a todos y agradezco también a Mónica Lacoste, especialmente por el apoyo inicial de este espectáculo, y que ella me dio un súper envión, una carta blanca con todo apoyo, y nada, agradezco vivamente. Al equipo de pista, a todos los que están acá hoy en este stage, con un amor nos han tratado, Vicky en la cámara, Hugo en el sonido, Nicolás en el streaming, en fin, muchas gracias de verdad, y Vivi Francia, claro, lo institucional. Muchas gracias Vivi Francia por invitarnos a este evento maravilloso. Gracias Luz du Cru. Y un petit geste. Voilà. Luz. Abundancia. Sol. Esperanza. Infinito. Comunidad. Fuerza. Revolución. Teatro. Ta ti ta ta cham ta ta dim hi ta ti ta ta cham ta ti ta ta cham ta ta dim hi ta ti ta ta cham dim ta ta ri ta ke ta ka ta ka ta ka cham ta ri ta ta ri ta te ta ka cha ko ta chum ka ri ta. Taca chicuntari, tacate, ta, chum, taca chum, tarita chum, ta, chum, tacate, ta, ta, cham, tati, ta, ta, cham, taca dim, hi, tati, ta, ta, cham, tati, ta, ta, cham, taca dim, hi, tati, ta, ta, cham, dimi, ta, tarita, que taca, taca. Ta ta cham, tarita tarika te ta ka ta ko ta chum tarita, ta ka chikun tarita ka te, ta chum ta ka chum tarita chum ta ke ta ka cham, ta ki ta ta cham ta ka din hi.
ta ta cham. Dimi ta ta ri ta ke ta ka ta ka ta ta cham. Dari ta ta ri ta ke ta ka ta ko ta chun ka ri ta. Ta ka che kun ta ri ta ka te. Ta chun ta ka chun ta ri ta chun ta ke ta ta cham.